Bonjour à tous and welcome to Learn French with Vincent, and this is Unité 10, leçon C. And in this lesson we'll see together le subjonctif avec les conjonctions. So it will be one of few videos that I wanted to make regarding le subjonctif. So we've been introducing le subjonctif in the two previous videos, and then we'll see in this lesson and in the coming lessons when do we use this subjunctive form, because that's normally one of the big questions that students ask me. Okay, and so this first video will concentrate on le subjonctif avec les conjonctions. So let's discover together when do we use le subjonctif. So we will use le subjonctif after bien que. Okay, bien que. À supposer que. Ok, à supposer que. En admettant que. En admettant que. Avant que. Avant que. Ok, so let's repeat them. Bien que, à supposer que, en admettant que, avant que. Okay, so keep in mind, after these expressions, you will have to use le subjonctif. Okay, let's continue now. Encore que. Encore que. Quoique. Quoique. De crainte que. De crainte que. De peur que. De peur que. Okay, so one more time. Encore que, quoique, de crainte que, de peur que. And then remember, after these expressions, we will use le subjonctif. Okay, let's continue. À condition que, pourvu que, afin que, de manière que, all right, so one more time, à condition que, pourvu que, afin que, de manière que, and remember, after these expressions, you will use le subjonctif. De sorte que, pour que, de façon que, à moins que, okay, one more time, de sorte que, pour que, de façon que, à moins que, and then remember, after them, you will use le subjonctif. Jusqu'à ce que, quoique, en attendant que, sans que, one more time, jusqu'à ce que, quoique, en attendant que, sans que. And remember, after these, you will use le subjonctif. And that's it for this first part of le subjonctif, and it was avec les conjonctions. If you want more videos, then youtube.com/imagier, and the website www.imagier.net is waiting for you. Bye bye, au revoir, et à bientôt.